Ah, bueno, igual que me pongo. La barba, la barba, la mochila para acá, son de la playa. Alguien, pues ya para el lugar. ¿Y qué me haces? ¿Y me haces un bárbaro, bárbaro, tío? ¿Y vos eres Soria? ¿Y qué carro fue en el lugar? ¿Se le dice alguien que está frente a mi muerte? ¿Hace algo de manager soy? ¿Te me reading chakar, no es? ¿Tiene ni más yada? ¿Te puedes ver el garbo bien? ¿O se sabe? ¿Muerte a revés de manager por? Echa una muñeca, mira. ¿Muñeca? Ah, yo hago muñeca. Ah, muñeca, ¿huiste? Sugo, oh, ya echa una muñeca. ¿Ya está ya? Oye. Oye, oye. Puedes demostrar lo que yo quería. ¿Ah? Sámele. Ya, entra una, edite. Pois é, tá se cuidando, você tem tudo louro. Fala, não bate, cara. Tá estranho lá, cara. Não, mãe. Agora, quando eu tirei mãe, tava aqui, mas ele Agora dois, quatro, para fazer as pantas. Vê se não é assim. Não sei, não é assim. Não não é para ver os águas. Não, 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 Tens mais ela gangueira, cai. Agora toda a mão gira fui na. Quem é, cai? Vai ter que ir na praia, era. Era pra ir na praia, ele. Era da era, será que é? Ô, gaida, rucaise, gaida, rucaise, gaida, se é maria, pá. Ô, gaida, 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 ga